Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Al-ayah, amma ba'du. Salèrana sè molja tor èmolja'aghi sareng Allah, sadhâjâ para kiyaè, para ustad, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ghuru ngajhi. Sè pangapora, abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttong, tantona tanpa mengurangi rasa hormat tor ta'zim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong dâ' ka sadhâjâ tarètan sè pagi arè samangkèn along-polong, apol-kompol, sè tanpa terkecuali sè kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Pertama, alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah, è pagi arè samangkèn èparèngè sehat, nikmat tor sempat, sehingghâna bisa ngèstowaghi undangan dâri Bapak Haji Samsul Anam ka'dinto kalabân kabâdâ'ân sè samporna. Kadhu kalèna, sholawat bân salam tetep kita atorraghi dâ' ka Nabi kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè è ka'dimma atas perjuangannèpon beliau, abdhina sareng para ajunan langkong bisa ngarassa'aghi nikmatèpon hingga dhâddhi pagi arè samangkèn ka'dinto. Sè kasaterrossa, singkat bisaos, karna jujur, nèka pon sobung sè èkapidatowa. Karna sè ngèbâ ghulâ èonjhâng orèng nèka polana pidato kanto èghibâ ka man-ka'emman. Mon tèghâr bhâna arè ka bârnangka ta' nemmo sè èkabhânta, tarètan. Dhâddhi, bârin la bârnangka, mangkèn la bârnangka, polè enjâ' can orèng sapa sè pidato, Rafai, Rafai polè, kowè. Mangkana tèghâr ta' onèng nèka napa sè èkapidatowa. Ghi, coma abdhina ghellâ' sempat mosemowan sareng para majhâdhi' nèka bâdâ pembahasan yang sangat penting bagi abdhina sareng para ajunan. Mènangka è dhâlem bhâdhânna manossa ka'dinto, para hadirin, para tarètan, memiliki hubungan antara sèttong bân sè laèn, nèka. Conto akadhiyâ, bilâ abdhina sareng para ajunan pangapora, tanang kennèng leddhing otabâ kennèng arè'. Sè atowat ka'dinto kan cangkolang, lèsan. Sè pelengngen cèthak. Berarti kan andi' hubungan erat. Panjhennengngan pa'-dâpa' soko kennèng cocco' dhuri. Sè aserro ka'dinto lèsan, sè pelengngen nèka cèthak. Nah, coma secara garis besar, è dhâlem bhâdhân manossa ka'dinto bâdâ tello' hal yang sangat mempengaruhi. Sè partama ka'dinto pikiran, sè nomer dua ka'dinto hati, sè nomer tello' ka'dinto napso. Pèkkèran ka'dinto sangat mendominasi è dhâlem kehidupan kita. Lah, jhâman samangkèn kalabân bâdâna era digital, sè ca'èpon na'-kana' samangkèn era distraksi, kita ka'dinto èsoro mèkkèr sè bukan kodhuna bâgina bâ'-abâ'ân. Nèngghu sosmed, bâdâ perang Iran bân Amerika. Pas langsung kapèkkèran, Pak. Dhu' remma Amerika bân Iran, Pak, perang. Si, cè' rèng bârnangka sè mèkkèrè perang Amerika bân Iran. La tèghâl, pon ta' osa ro'-noro'. Sampèyan ta' noro' ta' andi' rudal bâ'-abâ'ân. Mon rudal sè laèn, mè' padâ andi' kan sè ka'dinto, Pak. Lah, makana pèkkèran ka'dinto sangat pengaruh, Pak. Abdhina ka'dinto mon langsung conto bisaos, malè lekkas marè karna ka'dinto pon cokop abân. Abdhina akaca ka eppa' abdhina, Pak. Ternyata eppa' abdhina sè ngèbâ songkan stroke ka'dinto bukan karna ponapa, tapè karna faktor pikiran. Lah, mangkana abdhina manabi pangajiân ka'dinto acarèta bhâjjhât rata-rata ngabâssaghi ka'dinto, mon sè lakè' nèka rèpot sè lempo, Pak. Ghi termasuk sè apidato napa nèka? Aponapa? Karna ngakan pèkkèran. Ghi bâ'-abâ'ân dâ' padâ lakè' kan ta' kennèng co-koco. Lah, makana dâlem hal ka'dinto, pèkkèran abdhina sareng para ajunan sopajâ tennang, bilâ akaca dâ' ka Al-Qur'an, ka'dinto èpakon adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Lah, adzikir dâ' ka Ghustè Allah ka'dinto, ghi ngangghuy tasbih ghi saè, Ghi' coma enga' dâ' ka paparèngnga Ghustè Allah ghi' jhughân saè. Mangkana kan panjhennengngan ampon palaparèn orèng, tapè berrâ' pèkkèr, ta' nyaman adhâ'âr. Mangkana abdhina pertama-tama, ponapa nyamana? Pertama abâsokan, ghâto berrâ' pèkkèr, Pak. Makan ta' nyaman, tèdung ta' ngèdhung, berrâ' pèkkèr, berrâ' remma ko' sè apidato. Soalla orèng samangkèn kan mon soro anilai kan cè' ghâmpang, Pak. Yah, ta' nyaman pidatona kèyaè, kan sè ka'dinto, Pak. Polè dhâddhi kèyaè ka'dinto dhâddhi palèng hal sè palèng ta' nyaman, songghuna. Songghuna kan nyaman ka'dinto kan bâdâ è pangabâssa orèng. Nyaman dhâddhi bâ'ân iyâ iko. Yâ enjâ' mon can ko' nyamana dhâddhi bâ'ân, padahal mon padâ ècoba, padâ ta' nyaman, Pak. Karena odi' ka'dinto bukan tujuan, melainkan pajhât ujian. Ghi sè kèyaè andi' ujian, sè ta' andi', sadhâjâ ta' pernah terlepas dari ujian dari Ghustè Allah. Lah, mangkana abdhina berrâ' pèkkèr, dâ' remma. Akhèrra, ghi karena ghulâ orèng jhâlânan, dâpa' ka sèttong tempat bâkto ka'dissa', ambu è budina trek, ètolèsana trek ka'dinto sè aghâbây abdhina pèkkèran bâk tennang. Ngangghuy Jhâbâ, kèng abdhina bâlâ'â Madhurâna bhâi. Sè bâdâ sokkorèn, sè ghi' ta' dâteng pasabbhâr dântè', sè la tadâ' paikhlas. Sè ka'dinto. Èkèr-pèkkèr, bâh, iyâ ongghu. La sè bâdâ satèya, la sokkorèn. Sè ghi' ta' dâteng, iyâ dântè'. Kan sè ka'dinto, sè la tadâ', ta' osa kèr-pèkkèr, mon la tadâ'. Namen bhâkong berapa 10 hektar, apa ternyata bhâkong teppa' ka budhu. Adâ' karè otang apa? Iyâ, dâ' remma, la tadâ', iyâ tadâ' la karè otang apa? Berarti mangkana manossa ka'dinto mon dâlem kitab Bidayah ta' ollè ngoca'an jhâ' sakèngnga. Jhâ' sakèng pada saat itu ko' ta' bângal ghâllu, la tadâ' pon lèbât pon nèka bhâi. Nah, mangkana ka'dinto, sè la tadâ'. Lah, ternyata hikmah, "Khudzil hikmata min ayyi wi'ain kharajat," ambil hikmah dari ka'dimma sè bisa keluar. Ka'dinto ternyata nasehat ka'dinto tidak hanya bersumber dari lesan kiai. Abdhina kadhâng menambahkan kesadaran ka'dinto lantaran dari pangapora. Bu-dhâbuna orèng awam. Ghulâ pernah acarèta ka orèng, "Ghulâ dâ' remma nèkè, Pak Ki. Ma' èonjhângan orèng. Jhâ' rèng ghulâ ghi' ngodâ, salaèn ghi' ngodâ pangalaman odi' ta' bânnya', èlmo ghi' ta' bânnya', mangkana sepat konjhângan ka'dinto ngangghuy dhâghâng èlmona nyara apa, ngella' nyerra sanèka." Pas sè awam ghânèka kadhâng ajâwâb, "Yah, ma' tadâ' berrâ' sè ka'dinto, jhâ' dhâddhi ajunan ta' adaftar èko." Bâ iyâ, iyâ, mon polè sè ka'dinto. Lah, mangkana ka'dinto, hikmah ka'dinto berasal dari ka'dimma bhâi. Ghi, mangkana kita ka'dinto, ghi usaha'aghi mungkin ka'dinto bânnya' driver-driver, èngghi sè ngibet truk bân pickup tolèsèn hikmah-hikmah sè saè. Ghi lakon, alakonè sè ka'dinto. Jhâ' tolèsèn sè bâk anu ro, kan. Sè mengundang-mengundang ta' saè, kan. Pulang, dâ' remma kan bâdâ kadhâng. Pergi mencari uang, pulang karena pingin digoyang iku, Pak. Ya kan ta' lebur iku, Pak. Aduh, la dan badan. Dhâddhi, mangkana abdhina sareng para ajunan, sè pertama, pèkkèran ka'dinto èpakon enga' dâ' ka Ghustè Allah. Ghit-nganggit paparèngnga Ghustè Allah, karena Allah ka'dinto sangat open, Pak. Ngèrèng panjhennengngan, jhâ' rèngan manossa jhâ' Pak. Ghi' ango'-ngo' ka'dinto, mengeluh ka'dinto, pajhât la sifat yang ada di dalam diri manusia, Pak. Ango'-ngo' ampon, padâ sakanca'an acarèta, "Dhu, dâ' remma ko' ma' seppè sè tèngghi." Yah, ma' bâ'ân la ko' la padâ seppè kèya, yâ, èko. La padâ ango'-ngo' ampon, tapè Allah ka'dinto pagghun open. Kita bahkan pernah mengalami masa sè è ka'dimma ka'dinto, semuanya ka'dinto èpokol rata, Pak. Èngghi. Masa-masa Covid ka'dissa' kan, mon ngandhâllaghi, jhât ngandhâllaghi lako. Insyaallah, abdhina sareng para ajunan pon padâ matè nèko. Tapè karena Allah open, mangkana can Ji Faruk ka'dissa', arèya ghi' Covid-19 rè. Ghi' ta' Covid-20 nèko. Èngghi, mangkana dalam hal ka'dinto, pèkkèran abdhina sareng para ajunan paterros abâli dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè kapèng duwâ', sè pangaruh neng è dâlem odi' abdhina sareng para ajunan èngghi ka'dinto atè. Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghah, idza shaluhat shaluha jasadu kullu, wa idza fasadat fasada jasadu kullu." È dâlem abâ' ka'dinto bâdâ segumpal dârâ, sè mon segumpal dârâ ka'dinto mapan, maka kalakowan abdhina sareng para ajunan jhughân mapan. Tapè sabhâligghâ, bilâ segumpal dârâ ka'dinto jhubâ', maka kalakowan abdhina sareng para ajunan bhâkal dhâddhi jhubâ'. Ponapa? Ala wahiyal qalb, èngghi ka'dinto atè. Mangkana secara spesifik, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah adhâbu, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Cinta terhadap dunya ka'dinto merupakan pangkal dari segala kerosakan. Nah, mangkèn ghâllu, cinta terhadap dunia ka'dinto ponapa? Karena manossa ka'dinto pajhât lebur, Pak. Ka pèssè lebur, ka sapèda lebur, ka roma lebur. Lah, ternyata sè èkoca' hubbud dunya, cinta terhadap dunya ka'dinto lebih kepada ajâgâ ghulina atè. Karena atè ka'dinto bilâ ampon aobâ sakonè', maka aobâ sadhâjâ, Pak. Panjhennengngan semisal èngghi, ka'dinto mellè emmas, karena ollè hasil tanè mellè emmas. Panjhennengngan pas aniyat engko' ajhuwâlâ emmas dhâggi' dhâng la larang. Lah, ka'dinto termasuk hubbud dunya. Tapè mon bi' panjhennengngan aobâ, la engko' mellè emmas ghâbây tabungan. Ka'dinto ampon aobâ. Padâ ngormat orèng, èngghi. Panjhennengngan ngormat orèng, ma' ngormat ka ghânèka panjhennengngan. Pasèra? Boh, ka'dinto orèng palèng soghi, ra, sakabupaten Jember, sompama. Maka ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èlang sepertiga aghâmana. Carana dâ' remma, ghi' ngormat karena lebbi seppo. Maka dhâddhi ghânjhârân. Lah, ka'dinto atè abdhina sareng para ajunan sangat sensitif. Makana èpakon ajâgâ dhâri sifat-sifat sè ta' saè akadhiyâ iri, dengki, hasud, riya', bân laèn sapètorotta. Ghi secara ghâmpang dâ' remma sopajâ terhindar dhâri sifat atè, abdhina sareng para ajunan èngghi tettep abâli dâ' Ghustè Allah sadhâjâ sè bâdâ neng è dhunnya ka'dinto atas kobâsana Ghustè Allah. Mon ta' kèng karna ollè pertolongan dhâri Allah, maka abdhina sareng para ajunan ta' bisa menghadapi kehidupan akadhiyâ ka'dinto. Makana para hadirin, para tarètan, hati kita ka'dinto kodhu betul-betul kita jaga sopajâ dhâddhi qalbun salim, atè sè salamet. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto melihat hati abdhina sareng para ajunan. Mènangka dâlem hal ka'dinto kabhunga'an bân laèn sapètorotta ka'dinto kan bâdâ neng è dâlem atè. Nah, mangkana abdhina sareng para ajunan ka'dinto jâgâ atè sopajâ ta' andi' rassa bâji' dâ' ka orèng laèn. Karna sangat berperan penting. Padâna abit bân sakejjhâ' ka'dinto kan romasa, ghun, Pak. Manabi ajhâm kan pagghun 24 jam. Panjhennengngan sè ri'-bâri'en pasa'an. Pon buka magrib ka'dinto pon para'. Pangèdingngaghi ghi' moalik, "Assalatu wassalamu alaik." Sedangkan hidangan la bâdâ. Moalik nèka rassana pa 15 mennit. Padahal bâktona moalik ghi' padâ bhâi 5 mennit. Padâna abdhina pidato mon kabinan pajhât palèng abit 20 mennit. Tapè mon capo' orèng sè kasusu, arassa sajjhâm, Pak. Tapè mon arassa lebur, yâ enjâ' arassa sakejjhâ'. Dhu, kèyaè cè' modâna èko pas, Pak. Iyâ. Lah, mangkana romasa ka'dinto sè bâdâ è dâlem atè sangat berperan penting bagi kehidupan abdhina sareng para ajunan. Pas sè terakhir, sè kapèng tello' èngghi ka'dinto napso. Abdhina langsung bhâi membahas maksud napso ka'dinto bâdâ nyamana terro, bâdâ nyamana bhuto, bâdâ nyamana keinginan, bâdâ nyamana kebutuhan. Èngghi, abdhina sareng para ajunan pastè bâdâ pangaterro, pastè bâdâ sè èkabhuto. Abdhina ta' adhungngènga masalah fasilitas, manfaat bân laèn sapètorotta. Coma manabi secara umum, sadhâjâ sè bâdâ è dhunnya ka'dinto kan padâ, Pak. Akadhiyâ sapèda. Sapèda sè règhâna ratosan juta, samè sapèda bân sè sapolowan juta. Ka'dinto manabi secara kasat mata, kan pagghun sè aroda duwâ', pagghun sè èyagas kanan. Kan sè ka'dinto. Tapè mon laèn manabi sapèda ka'dinto, semisal bâdâ fitur ka'dinto, abdhina ta' adhungngèng ka'dinto. Coma secara kasat mata penilaian orèng, ka'dinto kan samè. Padâ mobil, mobil règhâna samilyar, sama sareng mobil règhâna sè ratosan juta. Pagghun sè mobil. Nah, makana kita ka'dinto ghi setiap orèng pastè pangaterrona bhidhâ, kabhutowanna bhidhâ, tantona panjhennengngan lebbi paham è dâlem hal ka'dinto. Coma napso ka'dinto harus betul-betul kita jaga. Makana sampè' Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, sapa-sapa orèng sè tatemmo, pangapora, orèng binè' è pèngghirra lorong, pas napsona ka'dinto tèngghi, èpakon dhuli palèman, èpakon dhuli molè. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, bânnè can kaulâ. Karna sè bâdâ è lorong jârèya padâ bân sè bâdâ è bungkona bâ'na. Nah, mangkana kaulâ ta' onèng, ta' pernah pengalaman. Coma pernah mèreng bu-dhâbuna, pasèra, Kè Musleh Adnan. Dhâbuna Kè Musleh. Ghârisna polè, dhâbuna Kè Musleh, bânnè can kaulâ. Rèng binè' rè padâ bhâi, ko. Jhâ' rèng sè ngèbâ bhidhâ ghun monyèna, ko, can, Pak. Yâ, ta' tao kaulâ, Pak, kaulâ ta' pengalaman. Atanya ka sè pengalaman nèka, tarètan. Lah, mènangka dâlem hal ka'dinto, èngghi, abdhina sareng para ajunan bilâ ampon bisa mengelola pèkkèran kalabân pèkkèran sè saè, terros mengelola atè abdhina sareng para ajunan sopajâ dhâddhi qalbun salim, ta' bâji'ân, ta' iriyan, ta' dengki, ta' hasud, ta' riya', terros napso ka'dinto kita kuasai kalabân saè, insyaallah abdhina sareng para ajunan bhâkal ngaollè kebahagiaan, kasalameddhân, kaontongan, baik ka'dinto sè bâdâ neng è dhunnya, kong-langkong pagghi' sè bâdâ neng alam akhèrat. Barokah dâri apolong ngalakonè kabhâghusân è pagi arè samangkèn, malar mandhâr panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah ghi' èparèngana barokah omor. Ponapa sè manjadi cita-cita bân harapan, moghâ-moghâ èkabullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong-langkong kamantan sè duwâ' ka'dinto. Saka'dinto dâri abdhina atas sadhâjâ kacangkolangan pangapora sakadhâr èlmo sè èpadâpa', malar mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat tor barokah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.